Халӑха пур енлӗн пулӑшасси, ҫынсен пурнӑҫне ҫӑмӑллатасси – патшалӑхӑн тӗп тӗллевӗсенчен пӗри. Етӗрне тӑрӑхӗнчи Вӑрманкас Асламасра пурӑнакансем хӑйсен ялӗнчех тухтӑрсенчен пулӑшу илме пултарӗҫ. Кунта Сывлӑх сыхлавӗн наци проекчӗпе ҫӗнӗ фельдшерпа акушер пункчӗ уҫӑлчӗ. Етӗрне тӑрӑхӗнчи Вӑрманкас Асламас ялӗнче 200 ытла ҫын пурӑнать. Шурӑ халатлисем патне пулӑшу ыйтма вӗсем 30 ҫухрӑмра вырнаҫнӑ Етӗрне хулинчи тӗп сыватмӑша ҫӳренӗ. Халӗ вара унта мӗнле ҫитмелле-ши тесе пуҫ ватмалла мар. Кивви вырӑнне ҫутӑ та хӑтлӑ фельдшерпа акушер пункчӗ чуна савӑнтарать. Нумай вӑхӑт хушши ял халӑхӗ ӗҫе тухса, килти ӗҫсене пӑрахса ҫакӑнти мусорсене, ытти ӑпӑр-тапӑрсене тирпейлеме пире пулӑшрӗҫ. Тав сӑмахӗ калатӑп вӗсене. Кивӗ фельдшерский пунктне 61-мӗш ҫулта строить тунӑ. Ӑна кивелнӗ пирки эпир ҫӗнӗ ФАП тума шутларӑмӑр. Светлана Яковлева фельдшер Вӑрманкас Асламас ялӗнче 2020-мӗш ҫултанпа тӑрӑшать. Хута янӑ сарӑ ҫуртра ҫӗнӗ йышши медицина хатӗрӗсем, кирлӗ япаласем, хӑтлӑ пӳлӗмсем. Халӑха пулӑшупа тивӗҫтерме тата та кӑмӑллӑрах Гиппократа тупа тунӑскере. Ну, ытларах пирӗн профилактика ӗҫӗ, диспансеризаци ирттеретпӗр, профилактика прививкисем тӑватпӑр. Тата флюорографи проходить тутарттаратпӑр. Халь ҫӗнӗ фельдшерский фондра условисем питӗ лайӑх. Элешкушкӑнь ялӗнчи сыватмӑша 1200 ытла ҫын ҫӳрет. Ӑна тӗпрен юсаса ҫӗнетнӗ, хута яма 12 миллион тенкӗ ытла тӑкакланӑ. Ак ҫак офиса яланах ҫӳреппӗр канаш ыйтма. Чирлетпӗр-и, чирлеместпӗр-и? Кунта веҫех лайӑх, веҫех лайӑх ремонт тунӑ хитре. Эпӗ питӗ савӑнатпӑр ҫак офиса уҫнӑшӑн. Алина Вавилова 33 ҫул медицина сестри пулса тӑрӑшать. Ҫӗнетнӗ ҫуртра пулӑшупа тивӗҫтерме пӗтӗм май пур, пӗлтерет шур халатлӑ ӗҫчен. Кунта пирӗн ӗҫлет тухтӑр, медсестра, шӑл тухтӑрӗ, ача-пӑча тухтӑрӗ, ача-пӑча тухтӑрӗ ҫумӗпе медсестра, ачасен медсестри тата уборщица. Йышӑнатпӑр эпир тухтӑр килнӗ кун 20 ҫынна ҫынтан яхӑн. Ӗҫлемелли, пурнӑҫа кӗртмелли вӗҫленмен-ха. Умра Тури Ачак ялӗнче те ҫӗнӗ фельдшерпа акушер пунктне уҫасси. Планӗсем малалла пыраҫҫӗ. Вӑл ремонтсем паянхипе пӗтмеҫҫӗ. Килес ҫулта план пур. Пирӗн тумаллисем те, ҫӗнӗрен ремонт тумаллисем те. Пире мӗн кирлӗ? Халӑх килтӗр. Халӑхӗ, халӑх, халӑх, халӑх валли тӑватпӑр вӗт. Анастасия Сидорова, Надежда Александрова, Михаил Солин, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.